găp khăp iêng, găp đing hmư̆, mơ̆ng sang đung săp blŭ, mơ̆ng ala čar Thái Lan, nao tar ƀar lŏn ala. Snăn, hlăm čih čang ayŏng amai adơi, đa dôk hlăm čar tuê, đa hlăm dôk čar Việt Nam. Drei ƀuh anei hĭn hlăm čih čang phung kơnuk kơna ñu dưm dăp dưm leh kơ drei. Msĕ si anei hĭn drei ƀuh hlăm rup anei ñu gač leh drei ƀuh. Anei jing rup phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu gač hlăm anăn anei Y Mut Mlô, Y Duen Ƀuôn Dap, Nay Rong, Brah Lan Ngol, leh anăn Y Phi Mlô. Snăn ayŏng amai adơi jing klei anei jing kâo čiăng yăl dliê ƀiă kơ klei kơnuk kơna. Ñu yap drei ñu pia anăn phung lưu vong. Snăn ñu čih ti glông ñu anei ñu lĕ phản động, khủng bố, lưu vong là những kẻ dối trá, lừa phỉnh. Snăn ayŏng adơi, klei kơ ñu pia khủng bố hruê 11 mlan 6 đuč, ƀiădah čih čang ayŏng adơi nao kơ êlâo tinăn leh, đa thŭn 1975 truh kơ anei leh. Ƀiădah ñu dôk lač kơ drei FULRO, ñu pia FULRO, lưu vong, wơ̆t kơ ñu pia anăn trang hlăm ñu pia anăn người thượng vì công lý, msĕ mơh. Snăn brei mdih ayŏng amai adơi. Kâo tơm blŭ mbĭt mơh hlăm mčăm. Hmư̆ klei phung Y Duen, leh čih čang ayŏng amai adơi nao ur driâo kơ klei ti Washington DC leh dua gưl anăn. Anăn ih ƀuh ñu si ngă klei ayŏng adơi nao ur anei. Anăn mčăm ăl kơ hmei. Leh ăl kơ hmei anăn, leh hmei ƀu khăp čang ñu ôh, mơdah ñu ăl kơ ñu leh ñu leh ih čiăng nao yơh Đêga, FULRO, kâo ƀu nao ôh FULRO. Ƀiădah anei hĭn arăng lač kơ ñu anăn ƀơi anei ăt mâo rup ñu mơh ayŏng adơi. Ăt mâo rup ñu mơh. Čih čang drei anăn msĕ si anăn Đêga drei ñu pia anăn FULRO sơăi, ƀu djŏ čô ôh čih čang. Wơ̆t phung mâo ngă chính trị ôh, wơ̆t phung ngă chính trị ñu ăt pia anăn msĕ si arăng pia anăn FULRO sơăi. Anăn yơh drei anăn ƀuh yơh klei Yuăn ñu tiŏ mdjiê drei. Mơ̆ng ala čar Việt Nam dih đuĕ hriê pơ Thái Lan, đa Campuchia, đa nao Canada, đa nao Phần Lan, đa nao hlăm čar Mi. Ƀiădah hlăm čih čang bruă anăn drei ƀuh. Drei wơr kơ klei Yuăn tŭ juă ngă sat drei, drei ngă ƀơ̆ng huă, čih bruă ngă hma. Mơdah mă bruă anei klei dih, ƀiădah drei wơr yơh klei kơnuk kơna ñu Cộng sản Việt Nam ñu čiăng tiŏ mdjiê drei. Snăn kâo blŭ hlăm ayŏng adơi hlăm čar Mi dih msĕ si Wa Rong ñu lač snei ñu lač. Drei đăm wơr ôh drei anak Đêga. Djŏ leh ñu lač. Djŏ. Snăn drei phung anak Đêga. Drei phung kơpul anak Đêga djŏ phung Yuăn ôh. Drei mâo mâo ngă chính trị dưn, mă ngă chính trị dưn. Ƀiădah ñu yap drei lah phung lưu vong, phung ñu pia anăn chống, ñu pia anăn phản động anei dih yơh. Anăn čih čang drei anăn ñu Yuăn pia anăn kơ klei nhân dịp ñu ra tòa, ñu pia sơ thẩm, hlăm anăn 40, hlăm anăn 94 čô. Ƀiădah hlăm anăn mâo dua čô ñu pia anăn tuyên án tử hình, msĕ si Y Sol anei, leh anăn Hơng Wênh. Leh anăn dŭm ayŏng adơi anăn ñu mâo 10 ayŏng adơi ñu pia anăn tù chung thân. Chung thân. Hlăm anăn ñu mâo tù 20 thŭn, 18 thŭn, 19 thŭn, 8 thŭn, 6 thŭn, 4 thŭn, 3 thŭn mâo mơh. Snăn drei đăm wơr ôh kơ klei Yuăn ngă kơ drei. Anăn drei ƀuh anei msĕ si anăn hlăm rup anei drei ƀuh ƀuh mơh. Anăn mčăm lač ñu ƀuh ngă ôh FULRO. Ƀuh tui hlue ôh klei brei mdih Y Duen gơ̆ ur driâo ti Washington DC. Ñu ăl hmei, ñu čăn drei ƀuh hmei. Hlăm čih čang klei anăn drei lĕ ƀu djŏ FULRO ôh ƀiădah ti hla kơnuk kơna anăn truy nã ñu, ih ƀuh mơh, hla kơnuk kơna truy nã ñu. Tơngă sat kơ ñu pô. Hlăm čih čang drei FULRO sơăi ñu lĕ. Hlăm čih čang drei phung roh sơăi ñu lĕ. Djŏ ôh drei mâo mâo roh hŏng ñu ôh, drei anăn si pô lăn, ñu tiŏ mdjiê drei. Ñu čiăng mă lăn ala drei, drei ƀuh. Snăn ih ênguôt dih ayŏng amai adơi. Drei đuĕ hlăm čar Việt Nam dih, truh Thái Lan, truh čar Mi, truh Canada. Drei đuĕ hlăm anăn ñu pia, Yuăn pia anăn đàn áp tôn giáo. Đuĕ hlăm anăn Đàn áp nhân quyền, ƀiă truh tơ dih drơi wơr yơh. Drơi ƀu hơdơr ôh tơlơi arăng ngă sat drơi. Ƀiădah ih gao lĕ arăng tơlơi ngă sat ƀing ih dŏ čar Mi, čar Prăng. Čar anai dih ƀiădah ih hơdơr ƀơi ayŏng adơi ti ala čar Việt Nam arăng dŏ ngă sat. Msĕ si một số ayŏng adơi dŏ ti ala čar Thái Lan anai. Arăng mơ̆ ngă sat lĕ ôh, ƀiădah tơguan hră mơar nao hlăm čar ta tlâo. Ƀiădah drơi wơr hĕ kơ tơlơi arăng ngă sat kơ drơi. Snăn hlăm tơlơi blŭ ñu laĭ tơ̆n. Ti anŏ drơi nao tŭ, tơ nao tơ anai tơ dih tŭ, drơi mơ̆, drơi sa čô mơnuih, sa čô mơnuih anăk Đêga. Ƀuh drơi nao čar Mi, drơi ƀu djơ̆ mơnuih Đêga, ăt Đêga mơ̆n. Msĕ si Yuan laĭ tơ̆n, người Mỹ gốc Việt. Snăn mơ̆ một số ayŏng adơi anŭn người Mỹ gốc Đêga. Djơ̆ gốc drơi gốc Mi ôh drơi, gốc Đêga drơi. Anŭn drơi hơdơr, drơi sa čô anăk Đêga. Drơi pă anŏ nao, ti anŏ dŏ, drơi đăm wơr ôh. Drơi hơdơr drơi sa čô anăk Đêga. Drơi hơdơr drơi đuaĭ hrơi nao tar Canada, Mi, Phần Lan, mơdah Thái Lan. Đuaĭ kơ yua kơnuk kơna tiŏ mơdji. Snăn drơi đuaĭ nao. Ƀiădah anai hĭn, drơi truh ƀơi dih laih. Tơlơi drơi nao ngă bruă công ty, bruă anai drơi dih. Mơdah mă bruă chính trị tŭ mơ̆n. Hlơi pô mă bruă chính trị, chính trị, hlơi pô mă bruă chính trị mă công ty anŭn, drơi đup ñơr prăk piăng. Brơi ru ƀuôn sang drơi, ru kơ bruă drơi, čang đĭ nao kơ prŏng. Anŭn brơi kâo live stream hlăm Facebook, ayŏng adơi tơlơi kơ Yuan pia tuyên án. Hlăm anŭn drơi ƀuh anai kâo mă anŏ tơlơi kơ tuyên án. Brơi ayŏng adơi drơi ƀuh. Tui si kâo ƀuh hlăm anai ñu čih anŭn. Tuyên án 100 bị cáo vụ khủng bố ñu pia, mức án cao nhất là chung thân với 10 bị cáo chung thân. Hlăm anŭn ñu mơ̆ng sa hrơi truh kơ rơma hrơi ñu pô ñu pia anŭn ra tòa. Snăn drơi ƀuh đơđa anŭn nă, msĕ si drơi ƀuh anŭn 7 thŭn mơ̆ mơh, 4 thŭn mơ̆ mơh, 6 thŭn mơ̆ mơh, nao tuč. Hlăm 10 čô anai pia anai chung thân anai kâo răk brơi ayŏng adơi drơi. Y Sol Niê, sinh năm 1979, cư trú ñu Bắc California. Kơ corona čơ lĕ. Hoa Kỳ bị cáo ñu lĕ đóng vai trò chủ chốt, chung thân mơ̆n, mơta tử hình. Lăm jih jang drơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản ngă sat anăk Đêga drơi. Anŭn drơi anŭn mơ̆ng ayŏng adơi ƀơi Mi dih kâo hmư̆ đa mâo pĭt mâo đih ôh. Mâo kơma huă kơma ƀơ̆ng ôh, rŭng răng kơ tơlơi ayŏng adơi arăng krư̆ kơđăl arăng phat kơđi anai. Anŭn brơi mơ̆ng dih anŭn kâo sĭt kâo live stream mơ̆n ayŏng adơi ƀu lăng ôh. Msĕ si hmei ngă video ayŏng adơi mâo mâo ksiêm lăng ôh. Hmei tơlơi blŭ, hmei tơlơi ngă ƀu mâo ôh, kơ dah hmei dŏ tơ Thái Lan kơnăp ñai prăk piăng ƀu mâo ôh, ayŏng adơi. Snăn hmei blŭ, tơlơi hmei blŭ anai jing hmei blŭ ñu pia phản ánh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat anăk Đêga drơi. Lên tiếng Yuan pia kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat anăk Đêga drơi. Pơ ayŏng adơi ƀơi dih anai mâo lên tiếng mơ̆ hă? Mâo. Hlăm čar Mi dih hlăm ƀlih 10.000 čô akŏ mơnuih. Hlăm Thái Lan tŭm pô, čang truh kơ 600, 700 čô akŏ mơnuih. Ƀiădah kơ tơlơi phản ánh, lên tiếng, tơlơi kơnuk kơna tŭ juă ngă sat anăk Đêga drơi. Hlăm bảng tường trình jih jang drơi anŭn vì tôn giáo và nhân quyền, mơdah thêm đất đai. Ƀiă truh tơ anai anŭn drơi nao kơ UN, kơ măk UN ñu pia măk nhân đạo. Ñu ru drơi, ba drơi nao hlăm dih, tơlơi tŭ juă. Ƀiădah drơi čang lên tiếng mơ̆ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Drơi gao laih drơi. Truh tơ anai drơi gao laih. Ƀiădah pơ lên tiếng ru brơi ƀuôn sang drơi. Kơ ƀuôn sang drơi. Msĕ si brơi mơ̆ng dih drơi ƀuh tơ ƀuôn Iĕm Tă, tŏ ia ƀâo hiă, ƀâo brŭ. Anăk Tamira, phung dŭn khua, phung amĭ ama. Ƀu brơi ôh, phung kơnuk kơna tŏ ia ƀâo brŭ, ƀiă sơngă, kơnuk kơna. Tăm ping theng kơnua sơngă. Đa nao mă krư̆, đa nao thăng đih sa ih drao gŭn. Snăn laih mâo truh kơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Ƀiădah drơi kơnăč blŭ, yua tơlơi ih thâo. Pi mâo kâo yua kơ tơlơi kâo thâo, kâo mơ̆ng kâo thŭn kâo kiăng sa thŭn 1975 truh anai. Yua tơlơi kâo thâo, kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat anăk Đêga drơi, kâo blŭ tơlơi anŭn. Ih snăn mơ̆, góp ý xây dựng. Kơ tơlơi msĕ si arăng lĕ anŭn mơ̆ lĕ kơ pul 40 čô. Djă phao kơtuang ñu pia nao tơ tŏng xã, tiu hăng xã Ea Ktur. Tơlơi anŭn mơ̆ dưi ôh. Arăng mă. Lĕ mơ̆ pul mơkăn lŏ čang ngă. Tui hlơi kâo kơ mơ̆ ñu pia anŭn. Mơ̆ ƀu brơi ôh tơlơi kơ ngă lŏ. Kơ jơdeh kơ mơ̆ brơi mă. Ngă kơ lŏ dưi mơ̆. Ñu kĕp tội drơi khủng bố. Lăm djai drơi, krư̆ drơi, lăm jih asai, tơlơi hơdip. Drơi kơnung msĕ si anŭn drơi đĭ hlăm YouTube, mơdah đài Á Châu Tự Do, đài BBC London, đài VOA, đài Đáp Lời Sông Núi. Drơi phản ánh lên tiếng kơnuk kơna cộng sản ngă sat, mơ̆ng thŭn ih pô ƀuh, ih pô thâo. Đơđa mơ̆ng thŭn 1975, đơđa thŭn 2001, đơđa thŭn 2002 truh kơ anai. Drơi phản ánh, lu mơnuih pô phản ánh. Lên tiếng Yuan pia. Snăn kơh. Brơi jih jang lŏn čar brơi thâo. Pô thâo blŭ tơlơi Mi, blŭ tơlơi Mi. Lĕ pô thâo blŭ tơlơi Yuan, blŭ tơlơi Yuan. Blŭ tơlơi Đê, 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 mơ̆ mơ̆ ñu laĭ, blŭ ôh tơlơi Đê, blŭ tơlơi Yuan. Djơ̆ laih, tơlơi Đê, Đê, Mi kiăng Đê. Ƀiădah hlăm čar Việt Nam thì ngă, ñu mơ̆ 54 dân tộc. Hlăm anŭn phổ biến nhất, msĕ si Yuan pia anŭn tơlơi Yuan, phổ thông. Hlăm ta tăk ñu phổ biến nhất là tiếng Anh. Nhưng mà ih blŭ tiếng Anh arăng thâo hluh čih. Snăn ih đăm phân biệt ôh, blŭ ôh tơlơi Đê, blŭ tơlơi Yuan ôh. Yơh. Kâo laĭ pă tơdah kâo thâo tơlơi Yuan, kâo blŭ tơlơi Yuan. Yua tơlơi Yuan kâo brơi Yuan hmư̆. Ƀiădah anai hĭn anai ƀuh mơ̆ anăk Đêga drơi kơ tơlơi ra tòa msĕ si anŭn sư ñu pia anŭn brơi mơdih anŭn. Pơ yua Đê drơi či ngă, ñu lĕ krư̆ ñu, bi kơhmal ñu, tui si bruă ñu ngă. Brơi mơnăng tui si bruă ñu ngă. Pơ Yuan laĭ, pơ Yuan laĭ, hlăm Yuan ý kiến ñu laĭ. Yuan laĭ pap brơi bĕ gơ̆, kơ yua dah gơ̆ ƀu thâo ôh. Pap brơi mơña, pap mơña brơi gơ̆ ƀu mơ̆. Snăn tơlơi blŭ Yuan, ih dui ŭn snăk tơlơi blŭ Yuan. Tơlơi blŭ Yuan mơ̆ tơlơi khăp snăk. Pơ drơi tơ Đêga drơi mơ̆ ôh tơlơi khăp ôh. Djai dơ̆ng drơi, Yuan pia gậy ông đập lưng ông. Snăn yơh hrơi anai jing kâo dŏ blŭ jrăt lĕ ƀiă, yam tơlơi mơ̆ năng mơ̆ tơl ôh, yua tơlơi mơ̆ djơ̆ ayŏng, met wa. Ayŏng adơi, amĭ ama, ƀuôn sang pap brơi. Ƀiădah kâo čang čih čang ayŏng adơi drơi anŭn. Sa ai hrăm bĭt. Tố giác. Ñu pia. Tội phạm. Tố giác. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala drơi. Pơnik ñu phung kơnuk kơna, phung dŏ, pơnik ñu phung dŏ tơ ala čar Việt Nam dih. Drơi ƀuh kơyâo pơtâo drơi rai. Drơi ƀuh hmam drơi drơi ñu thu. Drơi ƀuh ia drơi ñu bơ̆, ñu ngă msĕ si Lung Hô, msĕ si Sông Hinh anŭn. Ñu bơ̆ đập biết bao nhiêu nghìn hecta Yuan pia. Bị mất, nước dâng lên, ia lip đĭ. Ƀiădah anai, ñu tuh nao tơ anŏ Lạc Đạo tơ, anŏ Tây Hòa tơ, pha ƀing Yuan ñu ƀuh mơ̆. Drơi yua drơi thâo drơi mđung đĭ. Drơi ru dơ̆ng drơi. Tơlơi kơ mdlưh Yuan. Kơ yua drơi mdlưh ñu, ñu ngă jăk ôh, ñu ngă ƀu jăk ôh, ñu mă lŏn ala drơi, ñu mdjai drơi, anŭn drơi mdlưh ñu. Snăn ayŏng adơi. Snăn drơi nao jing brơi anai, mdih mdai, mdih lač jăk ih lu.